Ele saiu do coche e começou a atirar. Estava descontrolado. Hola, jugones. Buenas tardes. Nos situamos. Domingo, de madrugada, Barcelona, Puerto Olímpico. Y en la puerta de una discoteca. Protagonista, Gerard Piqué. Esto pasó. Domingo por la noche. Piqué termina su partido ante Luxemburgo. Se dirige al aeropuerto y coge un vuelo privado dirección a Barcelona. 2 horas y 10 minutos después, aterriza en la ciudad condal, donde le espera a su hermano. Juntos se dirigen hacia la zona del Puerto Olímpico. Al llegar allí, se detienen junto a la discoteca Catwalk, ocupando el carril bus y obstaculizando el paso de los taxis. Tras 15 minutos detenidos, la Guardia Urbana se acerca y procede a multarles. Son las 2 y 24 de la madrugada del domingo al lunes. Mar Piqué, hermano del jugador, permanece en el coche, pero Gerard se baja y se encara con la Guardia Urbana en los siguientes términos. Me tenéis envidia porque soy famoso. Me estáis multando porque vais a comisión porque no tenéis dinero y os tenéis que llevar comisión. Esta denuncia va a quedar en nada porque llamo a tu capo y me la quita. Voy a hablar con tus jefes y se te va a caer el pelo. Un Piqué más violento de lo normal, según fuentes policiales, acusa directamente a la Guardia Urbana. Sois unos chulos y os creéis los amos del mundo por llevar ese uniforme y multar a la gente. Esta multa la va a pagar tu padre. Sois una vergüenza, me da asco vuestro trabajo y la Guardia Urbana es una puta vergüenza. Mar Piqué recibe la multa y según cuenta la Vanguardia, Piqué se la quita, haciendo una bola de papel que tira a los pies de los agentes. Por todo esto, Piqué es acusado de una falta de respeto y desobediencia leve a la autoridad. Tras el incidente, el jugador del Barça continuó la noche y terminó junto a unos amigos en el casino de Barcelona. El incidente saltó a los medios en el día de ayer y una hora después de que la Vanguardia lo hiciese público, Piqué pidió perdón a través de Twitter. Se ha exagerado mucho lo que dije, pero en cualquier caso, lo siento, me he equivocado y no volverá a ocurrir.